Diyos marahay na hapon sa indugabos mga tugang. Please all kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, pray for us. Oratio Imperata, pamibi para sa katoninongan sa kinaban. Mahirakon asin maugayo na ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabuag din iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria ina nin kaligtasan asin reyna nin katoninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog. Nabutasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Namakwa ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagbantay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuunang gad asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwat, Diyos maray na hapon sa indugabos, mga tugang, ngunyan Martes sa ikalimang semana, pagkabuhay liwat. Idulot niya itong Santa Misang ini sa mga minasunod ni intensyon, mga misa pasasalamat for Mark's birthday. Kahagadan kang Murillo family, pasasalamat man ni Presilian Delar, Sheila Oloya, for another year of life ni Rodel A. Arena. Pasasalamat man ni Jessica Mora and family, for birthday blessings for Renaline, kan St. Jude Tadeus Parish family. Espesyal na kahagadan for safe delivery of Hazel, kan Carullo family, for healing, kahagadan ni Christy, for fast healing and recovery ni Giovanni Batalla. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Quirino Sr. asin Carlos, kan Castelo family, sa kalag ni Fe, kan Daughters of St. Jude, Wilfredo ni Arnold de los Santos, Raul Sr. kang Mendina family,
Remy asin Roger, kang Aguilar family. Eduardo ni Joy Diaz. Abelardo asin Socorro, kan Boras family. Sa kalag ni Pastor, kang Rivera's family. Pastor ni Mr. and Mrs. Bobby Rivera and family. Nena, kahagadan ni James Chua. Domingo asin Virgo, kahagadan kan Celso family. Sa kalag ni Crescenciano asin Raymunda, Elias Sr. and Maria Luz. And sa gabos na kalag, kahagadan ni Tony and Agnes.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Bilang pakisumaro sa mga tugang ta na nakaistar sa Pamitisan Kalbulkan, idinudulutaan misang ini para sa saindang kaligtasan, kusog buot, para man sa satuya gabos na ilikay kita sa gabos na kalamidad. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang Kristong nabuhay liwat, saro sa mga regalo niya para sa tuya an katuninongan. Sa ebanghelyo niya na aldaw madadangog ta siya na hinihiras an katuninongan sa iyang disipulos. Punan ta ang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan. Sa pagkahirak kan Diyos, tinatawan kita nin katuninongan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurug samo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagbabago sa mo sa pagkabuhay liwat ni Kristo, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Tawan sa imong banwaan, ang kapusugan nin pagtubod asin paglaom. Tanganing, dai kami magduwa-duwa kan mga dapat uutubon, nahuli ka ini, naaaraman mi ang mga panuga na ika ang ginikanan. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Nag-abot ang nagkapirang mga Hudiyo hali sa Antioquia, asin Iconio, asin nabirik ninda ang mga tawo laban sa mga apostol. Ginarapo ninda si Pablo, asin ginuyod sa luwas kan banwa. Sa paghona, nagadana. Alagad, kang siya napalibotan ka mga disipulos, nagbangon siya, nagbalik sa banwa. Pagsunod na aldaw, si Pablo, kaiba si Bernabe, nagpaderbe. Pakatapos na ikarukyaw ang marahay na bareta sa banwang idto, nagkaigwaning dakol ng mga disipulos. Nagbalik sinda sa Listra, Iconio, asin Antioquia. Pinakusog ninda ang buot ka mga disipulos, asin sinadol na magdanay sa pagtubod. Olay ninda, kaipuhan na kita magtios ning dakol na kasakitan, bago makalaog sa kahadean nin Diyos. Sa lambang simbahan nagbuktak sinda nin mga namamahala, dangan, pakapamibi, asin pakaayuno, idinusay sinda sa kagurangnan na sa indang tinubod. Nag-agi sinda sa Pisidia, asin nakaabot sa Pamphylia.
nagrukyaw kang marahay na bareta sa Perga, nagbaba sa Atalia, asinduman, nagsakay pa Antioquia. Digdisinda kaidto ipinaniwala sa pangatama ng Diyos para sa misyon na sa indang nautob. Pag-abot sa Antioquia, tinipon ninda ang mga paratubod, inusip ang gabos na ginibo ni Diyos huli sa inda, asin kung paano binuksan ang pintuan in pagtubod sa mga pagano. Nahaloy sinda duman sa kaibahan kang mga disipulos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An mga katuod mo nag-uusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. An mga katuod mo nag-uusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. An gabos mong linalang magpasalamat sa imo kagurangnan, asin an gabos na banal mag-omaw sa imo. Ibareta ninda ang kamurawayan in sa imong kahadean, asin ipahayag an sa imong kapangyarihan. An mga katuod mo nag-uusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. Ipahayag sa mga tawo ang sa imong kapangyarihan, asin ang kamurawayan in sa imong kahadean. An sa imong kahadean magdadanay sagkod paman, an sa imong pagkahade sa gabos na kapag-arakian. An mga katuod mo nag-uusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. An sa kunguso mag-omaw sa kagurangnan, asin ang gabos na linalang mag-omaw kan sa iyang ngaran, ngunyan asin sagkod paman. An mga katuod mo nag-uusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. An pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulo, "Katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Itinatao ko sa Indo bakong siring kan pagtao kan kinakban. Dai kamo mahandal, dai matakot. Nadangog nindo ang sinabi ko na ako mahali asin mabalik giraray. Kun kamo namumuot sako, kuta na ipinag-ugman nindo na ako maduman sa Ama. Huli ta ang Ama mas dakula kisa sako. Ini ang sinasabi ko sa Indo bago mangyari. Tanganing pag nangyari na, magtubod kamo. Dain ang panahon na ako magtaram sa Indo nin halawig, huli ta ang prinsipe kaining kinakban, nagdadangadang na. Siya dainin kapangyarihan sako. Alagad, dapat na maaraman kan kinakban na ako namumuot sa Ama, asin inuutob ko ang itinugon niya sako. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omao sa imo, Kristo. Kada bes na nagsisimba kita, bago mag-ako kan komunyon, ang padi, igwang magayon na sinasabi. Sabi kan padi, "Peace I leave you, my peace I give you." Ang mga tataramon po ini, bako ining imbento sana kan simbahan. We heard them from Jesus. Nadangog tang binasangon yan sa Ebanghelyo. Si Jesus ang nagsabi ka ini, "Katuninongan iwinawalat ko sa Indo,
an sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Kasuarin niya po ini sinabi sa Last Supper. Bago siya magtios, bago siya ipako sa krus, bago siya magadan, ini po ang tataramon. The timing is important. Kaipuhan na maitaram niya ini bago mangyari inigabos na mga pagtios. Why? Dahil aram niya na ining mga pagtios na aagihan niya, mapaluya kan buot kan sa iyang mga disipulo. When they see their master suffering, when they see their master dying, Jesus knows that the disciples will feel weak, afraid, and later on, scattered. Kaya bago pa ang mangyari ang mga gabus na ini, tinataram na kan kagurangnan, dai ko kamo papabayaan, dai ako matugot na mapano kamo, mapatos kamo nin pagkatakot, wawalatan ko kamo nin katuninongan. And we're not just talking about any kind of peace. What we're talking about here is His own peace. Notice, ang pakataram niya, ang sakong katuninongan, my own peace, my peace I give to you. The peace of Jesus. And it's a special kind of peace. Nata, igwa pa bang other kind of peace? Sinabi niya sa Ebanghelyo, the peace I give to you, I do not give as the world gives. Igwang peace of the world. Pag ang kinaban nagtataonin peace, peace po ini na fleeting, agi sana. Peace ini na temporary. Katuninongan ngunyan, taod-taod, wara na. Halimbawa, peaceful kita ngunyan, pero may mangyari lang na sarong problema, madalion maraot ang satuyang peace. Lalo na kung daing rarom. May mga nagiiriwal ngunyan na mga nasyon. Peace talks ngunyan na aldaw. Sa aga, baradilan na naman. Sa utro aga, burumbahan na naman. The peace of the world is soft, passing, temporary. Iba man ang peace of the world kumpara sa peace of Jesus. Jesus gives us His own peace. Asin ang kalidad po kan peace na ini, hararom, saka nagdadanay. Nahiling ta kung ano ang kapangyarihan kan peace na ini. Ang peace na ini, kan pinaagi sa pagtios, kayang magmakusog buot. We saw Jesus suffering on the way to the cross, but He was at peace. Nahiling ta ang peace na ini na ipinako sa krus. Pinako na ngani, binabastos na ngani, kaya pananggan magpatawad. Ang peace na ini, ginadan na ngani, nabuhay giraray, nagbangon hali sa kagadanan. This is the peace of Jesus. It's a kind of peace that is lasting. Nahihiling ta ini. Pag nakakahiling kita halimbawa nin sarong tawong nagtitios, and we look at their eyes and ask, Manoy, manay, okay ka lang? Dawa dakol kang inaagihan na problema, are you okay? Masabi sinda, iyo, okay lang ako. Nagmamakusog buot. I am at peace. Pag may binibisita kita ng mga gadan, tapos kinukumusta ta an balo, an mga aki kan nagadan, mahapot kita, are you okay? Masimbag sinda, maraga na an mata, naghihibi pangani. Masabi sinda, yes, I'm okay. They find peace dahil dawa aram nindang nagadanan sinda, nawaran sinda, aram ninda, so namumutan ninda, is in a better place. Dai na nagtitios, dai na makukulugan. This peace of Jesus is deeper. Dai natatanyog. Nadawa anong umabot na mga problema,
nakakapit, nakatindog. Sabi duman sa first reading, si Paul saka si Barnabas, pigguguruyod na kan mga tao, piggagarapo na kan mga tao. They are being rejected because they were preaching the good news. And Paul, in spite of his sufferings, said something beautiful. He said, "It is necessary that we should go through many difficulties before we enter the kingdom of God." Beautiful. Kaipuhan mag-agi ka ini, tanganing makalaog kita sa langit. When we suffer, we are purified. When we suffer, the Lord teaches us. When we suffer, we receive His peace. Iyon na po siguro ini ang pinakamagayon na regalo kan Kristong nabuhay liwat. That is why when He appeared to the apostles during Easter Sunday, 3 times in the upper room, His greeting was, "Peace be with you." Kita man pag nagagadanan kita, sinasabi ta, "Rest in peace." We don't say, "Rest in happiness," "Rest in joy," "Rest with lots of money," "Rest with all these possessions." We don't say that. When somebody ends his life on earth, we say, "Rest in peace." Peace is the unmistakable sign of God's grace. At saan bago kita mag-akot nin komunyon, we will share to one another the gift of peace. Masabi kita, "Peace be with you" sa lambang saro. Dahil totoo man ng God, pag nagsisimba kita, saka nag-aako kan komunyon, we receive the same peace that was given to the disciples. Pero dailugod matapos sa laog kan simbahan, may invitation. Da pagluwas digdi sa simbahan, we remain in that peace. We stay in that peace. We carry that peace pauli sa harong, pasalubong sa agom, sa mga aki. "I bring you peace," tahali ako sa komunyon. Sa aga pagbalik sa trabaho, "I bring peace to my fellow workmates. I bring peace to the strangers I meet along the way. I am a peacemaker. I am a peace-loving person precisely because I have received peace. I am Christ's disciple. Kaya para patuninong ako, bako akong para pakiiwal, bako akong pararaot nin kapwa, bako akong nagpupuon nin paribok sa harong, sa trabaho. Ako ang parabusol na magkabati ang mga tao. Ako ang parabusol na may katuninongan sa pamilya. Because I have received the peace of Christ. Let us pray in this Mass that we may be peacemakers, a peace-loving people. Inako ta ang katuninongan, ihiras sa kapwa ang katuninongan. Ang
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, akuon mo ang mga atang kan nag-uugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan kan dahilan nin siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga nin daing sagkod na kagayagayahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabus na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot niya kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo,
asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Reyna nin katuninongan. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinio na esposo, kan banal na apostoles, urog na sinda Pablo, Bernabe, Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama Niamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ni siring sa langit, ang samong kakanon sa raldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. naghihinguwang magin mga parapatuninong, magtinarauhan po kita nin katuninongan. Pero
Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugayeng hilinga ining sa imong banwaan, asin an pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na laman na papamurawayon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. We have an appeal to you. The Diocese of Legazpi, through the Social Action Center, has been on the ground since the explosion from the volcanic activity last Saturday. Kung buot po nindong magtabang, papaagihon ta po sa Social Action Center kan Diocese. Kindly visit the Facebook page, SAC Legazpi, that's S-A-C Legazpi, o pwede man po sa Facebook page kan Diocese of Legazpi. You will find there the bank details kung buot po nindong magdulot nin kwarta
Kung pwede man po na magtaon in-kind donations, we are in need of drinking water, food items, and face masks. Duman po dadarahon sa Social Action Center every office hours, every weekday, duman po sa Albay Cathedral. Ipangadjikta po ang satuyang mga tugang na apektado kaining volcanic activity, ang sinlugod ilikay kitagabos kan mahal na Dios sa anuman na kalamidad. An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Santa Maria, Reyna nin katuninongan, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, hasinan Aki, hasinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, ihiras sa kapwa an katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.